Phainai khungsa bike malkhung lahar patimungo kwlaiwi chokha khoroksa chakrajwkni langma. Abo hai kheno saka dukhu manjak bai malkhung sakao kasajak khoroknwi bororok. Thwinai chakrajwkni mung Tulsi Nomo, patimung kwrak salo Bishalgarh Lalsingmura amchaio. Salbrumno thakle hasteo lahar patimungo langma chomani kasui phaimani koktwma. Haino hai khungsa bike malkhung lahar patimungo kwlai chokha khoroksa chakrajwkni langma. Abo hai kheno saka dukhu manjak bike malkhung sakao kasajak khoroknwi borokrok. Koktwmao sai mankha kwrak salo Bishalgarh Lalsingmura amchaio bachajak Tulsi Nomo mungwi o chakrajwkno achomsa thutai rwphaimani khungsa bike malkhung. Abo bai patimung thaiono lengwi kwlaikha a chakrajwk. Abo hai kheno belaino saka dukhu mankha bike malkhung sakao kasajak Bikash Debnath tei Ranjan Debbarma mungwi o khoroknwi borokrok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio phaiwi saka dukhu manjak borokrokno Bishalgarh sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Phiyaba sakham nogo sogwiya swkangno chakrajwkno thwikha hwnwi sawi khwna rwkha sakham nokni saknainirok. কিছুক্ষণ আগে fire service তিনজন কে নিয়ে আসে, যে তাদের বক্তব্য অনুযায়ী লালসিংমুড়া ব্রিজের আগে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়। দুইজন বাইক আরোহী, নাম হলো বিকাশ দেবনাথ, 39 বছর, এবং ননীগোপাল দেববর্মা, 60 বছর। এই দুজন বাইক আরোহী তুলসী নম নামে এক মহিলাকে রাস্তায় ধাক্কা দেয় এবং তিনজনকে ফায়ার সার্ভিস আমাদের হাসপাতালে নিয়ে আসে এবং আনার পর আমরা দেখতে পাই তুলসী নম ব্রট ডেড অবস্থায় আছে। আর বিকাশ দেবনাথ, ওনার হাতে এবং পায়ে ইনজুরি আছে এবং আরেকজন ননীগোপাল দেববর্মা, উনিও মাথায় আঘাত পেয়েছেন। তো আমরা এখন মহিলা থানায় তুলসী নমর ব্যাপারে আমরা খবর জানাচ্ছি। আর বাকি দুজনকে আমরা প্রাথমিক চিকিৎসার পর ট্রমা সেন্টারে রেফার করছি। স্যার, মহিলা কি হাসপাতালে আনার পর মৃত্যু হয়েছে নাকি? উনি আনার পথেই খুব সম্ভবত মৃত্যু মারা গেছেন। আনার পর আমরা ওনাকে মৃত অবস্থায় পাই। Paithago saka dukhu manjak Bikash Debnath tei Ranjan Debbarmano refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Bishalgarhni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang.